Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng Mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at manpat king pangkalat na. Bendisyunan mu la ring sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla, kaniting banal a misa, yabe taya king kekatamung panalangin, ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimurin si Tita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Gloria Matic, Raymond David. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Ether Monique Celso, kambe da ring karelang familia. Para king masaya nang kebaitan o birthday nang Micaela Canda. Para king quick recovery nang Aldrey Louis Pineda. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meangu na bie, lalung-lalu na pu para king death anniversary nang Remio Malig, 25th death anniversary, Lolita Kalilung, Raymundo David, Rodel David. Para king 9 days nang Karina Guevara, Dolores Laison. At para king 40 days nang Milagros Laksamana. At antimurin ring kaladua ra ring mituki-tuki, Leonor, Noli Senior, Edwin, June, Francisca, Jeronimo Senior, Jeronimo Junior, Rolando, Chopilo, Daisy, Carmelita, Ricardo, Ernie, Fernando, Ruperto, Nicolette, Baldomino, Leon, Emiliano, Erlinda, Felicidad, Juanita, Segundina, Javier, at ding gana-ganang kaladua. Miyerkules ning kapat nang Domingo ning Kuaresma at debosyon para king Indu ning Alang Anggang Saup. Talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik ta na lub king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik ta na lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, pagmasusyan taya iting banal a Eukaristia, king pamagdebosyon king Indu ning Alang Anggang Saup, kaniting panaun ning Kuaresma. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ablasanan mu ing kayapan at patawaran me ing sisising makasalanan. Ngening kaklis ke arapan mu, kukumpisal mi ing palpikasalang depat mi, ipagkalub mu sa kekami ing kekang kapatawaran. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasa ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung pinili na, potang ing panaun datang na, ban iligtas da kayu, pakitanan da kayung ganaka at kakung pakibatan ing pamanyawad yung kasaupan. Banten da kayu at ingatan, at king kapamilatan yu, gawa kung kasunduan karing sablang bansa. Paintulut kung manuknangan kayu, pasibayu king kekong bansa a mesalanta. Sabian ku karing makasukul, "Mako na kayu, malaya na kayu." At sabian ku karetang atyu king karunduman, "Lumual na kayu keni king masala." Mangari la karing tupang manyibsiban karing bunduk-bundukan, e na dumanup o kumaup kapilan man. E na la ananu balang ning pali, ning aldo, at ning disyertu. Uling ing karelang manimuna, ya itang malugud karela. Tairan na la king danum da ring batis. Gawa kung malualas a dalan karing bunduk, at misadya kung dalan a dalanan da ring taung kakung pinili. Ding taung kakung pinili, datang lang ibat king marayu, manibat la king norte, at king alubugan, at ibat king aswan. Magkanta kayu, ikong banua, yatu, kulisak ka king tula. Pobre lang magkantang masikan ding bunduk. Pamatula na la ning Ginu ding taung pinili na, malunus ya king karelang kasakitan. Dapot sinabi da ring memalen ning Jerusalem, "Pepabren na katamu ning Ginu, kelingwan na na katamu." Inya ing Ginu makibat ya, "Malyari ne kayang kalingwan ning ima ing anak na, at e ne luguran ing anak a beit na? Kalingwan ne man ning metung a ima ing anak na, aku, e ra kayu kalingwan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing lunus na atyu king sablang dapat na. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku at maganaka. Karing sablang dapat na, susopan na lang magugulu, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na at maganaka. Karing sablang dapat na, malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, karing sablang king katutuan mamaus. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Ligaya keka, o Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, o Ginung Jesucristo. Pagdulapan yu ing mayap at iwasan ing marok, ban keta magluid ing bie yu, at ing Ginu manatili ya kekayu. Ligaya keka, o Amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, o Ginung Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, migsalita ya i Jesus karing Judio, ngana, "Alang tuknang ing pamagobra nang Ibpa ku at aku man, kailangan kung magobra." Inya lalu reng pigkapilitan paten ding Judio, uling e mu ing lebagan ne ing aldo ning Sabat, nune ausan ne pang Ibpa na ing Dios. Nanu pa ta makipante ya king Dios? Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ala yang arapat ing Anak king sarili nang kaburian, nune itang daraptan na mu nitang akakit nang daraptan ning Ibpa. Nanu man ing daraptan ning Ibpa, ya naman ing daraptan ning Anak. Uling kaluguran ne ning Ibpa ing Anak, at papakit na king Anak ing sablang daraptan na. At pakitanan ne pang dakpat a maygit kareti ban mangapamulala kayu. Nung makananung pasublian na lang mie ning ibpa ring mete, makanyan mu naman, biayan na la ding anak ding buri nang biayan. E ne atulan ning Ibpa ing ninuman. Binie na king Anak ing kabilugan a upaya ning pamanatul ban ding sabla gumalang la king Anak, antimo ing pamangalang da king Ibpa. Itang e gagalang king Anak, e gagalang king Ibpa a mitubud keya. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing makiramdam king amanu ku at maniwala king mitubud kanaku, atin yang bie alang angga. E ya mayatul nune ibat king kamatayan, linipat ne king bie. Ing katutuan sasabian ku kekayu, daratang na ing panaun at miras na, nung kapilan damdaman da ring mete ing siwala ning Anak ning Dios. At detang makaramdam, mie la. Atin yang upayang munye bie ing Ibpa, at dininan neng upayang munye bie ing Anak. Dininan neng upayang matul uling iya ing Anak ning Tau. E yu pagbulalan iti, uling daratang na ing oras nung kapilan ding sablang atyu karing kutkutan, damdaman da ing siwala na at lumwal la. Subli lang mie detang dinapat mayap at mie lang alang angga. Ala kung arapat king sarili kung kayupayan. Mamatul ku agpang king sasabian ning Ibpa kanaku. Inya matulid ing atul ku. Uling e ku pagnasan daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Kanita pu ngana kami potang aldo Domingo, isimba ra na kami reng pengari mi. Tina pu ning maralas kung sasabian kekayu, pitu kami lalaki kengan. Nya sung mekapabiblas na ke pu, bat mindilu, pumila na ke kang tatang. Kasi suklen na na kami. Makananu na ke suklen, ne pu? E di nung makananu ne susuklen ing sarili na, nya potang lumwal na ke keng dalan, metung kami mu pu itsura. Metung kami mu keng, metung kaming akbak nang udas, ngana pin. Makanyan kengan pu itsura. Nya inyang panaun a ita, usu pa pu ing pamada. Ing pampamada ngeni, ala na. Pota pung alimbawa, bat kung mindilu kanita, buri keng pakiapusan i tatang ku. Buklat ku ne itang tancho. Balu yu pa ring tancho. Tsaka ku ne pu ikanyan, tsaka ku ne isuklen nung makananu na kung susuklen, ne pu. Aliwa mu yan, deng gamit nang tatang, balamu mu, buri mu la namang gagamitan. O balamu yang first idol mu e, ne pu, yang kekang pane pakiapusan. Ala ya rugung mitatagan a sapatos i tatang ku uling balang kaila mu madibut ya sapatos. Pero ating metung nang sapatos keta lang bodega, nang lareta. Detang kayang botas a magagamit mu sung kauran. Nya potang buri keng pakiapusan, isulud ku reta botas. Reta, ne pu. Tsaka ke mu pakiapusan lumakad. Atin ya namang salamin, maralas, potang buri keng pakiapusan, isulud ke naman ta salamin. At potang marakap na kang maku, e, mesusulud yan. Bisa kang masira mata, ngara keka, ne pu. Balamu mu, in short, ing buri ku mung sabian, ala kang aliwang buring pakiapusan, potang anak ka, nune ing ibpa. At neng kai, akwa mu ngan pin kaya. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung dimdam tamu, ing Ginung Jesus, mengari mu ing sasabian na, ing ibpa ampo ya, metung la mu, pati ing kapagnasan da king kaligtasan, pati ing kapagnasan da kareng tau na ila mikabie la. Ini e ra buri reng Judio, anya pin buri reng paten. Nanu ing karelang sasabian, nanu ing panyabianan yan? O tau sa ning Ibpa ing Dios, anya pin inatulan de, makipanteya king Dios, ngana, kalapastanganan yan, anya buri reng paten. But they don't realize, yapin itang ing Ginung Jesus, at nang katibe-katibe kaya na ing Ibpa tutupad ya ing Ginung Jesus nanu mang itubud na ning Ibpa, nanu man ing kaburian na ning Ibpa, that the Father and Jesus is just one. Metung la mu. O yan ing pane nang sasabian ning Ginu kening ebanghelyo. Mengari mu pung anyang maka-assign ku pa bandang Angeles, deng keraklan karing meging parokyanos ku, ay estudyante no ngan tatang, ne pu. Anya pin ngaran pa ne sasabi, "Among, ot pota magsalita ka," ngana, "balamu daramdaman mi ya i sir," ngara, ne pu. O biruan ku no kanta. O tatang ke ye, aku. Ngeni nung e ke kapagsalita i tatang ku, ngaku, kanta ku magtaka. Pota ing paring mataba, apulut ya keng taklang kabayu, ngaku. E de siguru tune anak. Pero anya pin kaboses ke, kapagsalita ke, uling atin kung pemulian. Memuli ku kaya, ne pu. Yan ing kekatamu pung mayap a balita ngeni. Na itamu ngan agkatan na kata ning Ginung Jesus, ngening panaun na ning Kuaresma, palalaman ta pa ing relasyun king Ibpa. Gawan tang mas malapit pa ing ugnayan tamu king Ibpa. Mengari mung isasabian na, mamuli tamu kaya. Santing ya pu ita sinabi nang Father Conrad keng Facebook, ngana, mamuli tamu king Ibpa, uling bandang tauli, muli ta ngan king Ibpa. Amen. Kakaluguran, manalangin tang taimtim king Ibpa tang atsu banua, para king sabla tang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tangan pung manalangin, Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para king Santa Iglesia Katolika, para karing sablang denominasyun Kristiano, at para karing sablang magdulap king Dios, kambe ning tapat a pusu. Samban de sana ing Dios king Espiritu at king katutuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing magobra king disyertu niting bie kasalukuyan, para karing matutuksung tuknang king dalan, kapilan man sana e la susuku, pauli ning keyalan pag-asa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing misalbag a pamilya at mesirang pibale-bale, para karing anak a magkulang king lugud ding karelang pengari, ing karelang kau king lugud manakit sanang kasngawan king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para king kekatang komunidad a tinipun nang miabe-abe ning lugud, ing grasya nang mabie danum ning Dios, maging panibatan ne sana ning sibul papunta king alang anggang bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, O Ibpa, retang papasyag ming masikan, at detang manatiling makasalikut king kabubusalan ding pusu mi. Itugtug mu kekami ing makapasno danum ding kekang grasya, kapamilatan ning Banal a Espiritu, a babie mu kekami. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ku kekang katulan. Ding pusung sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulan, ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding maina, kekang tanggapan, keka pang katulan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ing upaya niting sakripisyu wasan no sana ring kekaming kasalanan, ibayu no ring bie mi, at iyatad na kami king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalayan mi tutulid mu, at kaisipan mi iyatas mu keka. Sosopan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang me kekami ing kalam ning bie alang angga, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yang daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran. ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Ini ya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king keba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at sadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Antipona. Antipona, uling tinubud ne ning Dios ing Anak na king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ya king yatu, ing yatu king kapamilatan na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e mi la sana gamitan king mali ring magligtas mung grasya, nune parati mi lang lawan anting panibatan ning bie at kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. king pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, iya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau iya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yang ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Paganaka pu keng Biyernes, First Friday, abak ya pu ing misa, magumpisa pung alas 6, ing oras santang panimunan da reng apostolado ning panalangin, yaku pu available ku for confession ketang gulut, at kaybat alas 7 ing misa. Sabadu, atin mu naman pung misang alas 7, uling first Saturday. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.